Em bêjin amadekariyê me di asta herî jor de ye. Taybet weke moral, manewiyat, îrade di asta herî jor de ye. من ئێستا لە حەسەکە هەڤار ڕوکسان وتەبێژی هێزەکانی یەپەژەم لەگەڵایە زانیاری لەسەر دۆخی حەسەکە و هێڵی پێشەوەی بەرگری لەو وەرەگرم. هەڤاڵ ئەم کاتت باش. دۆخی حەسەکە ئێستا چۆنە؟ ئیروژا زاتن ئاگربەست دەوام دکە هەلبەت رەوش حەتا نها ئارامە لێ di nava amadekariyê de ne zaten zêde jê ji me ne dûr in hêzên çete yê ku li vi derê êrîşî vir dikin. Niha rewş halê hazir her kes mewzûya xwe de ye, her kes di nava berxwedanê de ye ji milê me de. Hêzên çete jî zaten li vi derê nêz in yan. Nizîk in ew hêzekanî Supayê Sûriya lêre. Çeteyên HTŞ'ê, DAIŞ yê çeteyên ku girêdayî dewleta Tirk nêzî. Êwe çon amadekarîtan kirdiwe li Heseke ke êse hêlî pêşewê bergiriye? Di her warî de di nava amadekariyê de ne, di her warî de di nava çepere de ne. Helbet a em bêjin amadekariyê me di asta herî jor de ye. Taybet weke moral, manewiyat, îrade di asta herî jor de ye. Beriya leşkerî ev tişt di asta herî jor de ye, di warê leşkerî de jî ji her tiştî re em hazir in zaten. Çi qiseyek tane ye wekû hêzî jinan, wekû hêzî YPJ li ser Denîz, xistinexwareweyî şervan Denîz. Êsta li Başûr emro yekşemeyî Denîz nawnirawe. Êwe çi qiseyek tane ye? Helbet yanî ji bo heval Denîz em bêjin heta kêliyê dawiyê jî ber xwe da bi nef bi îradeyekî ji pola, bi vînekî azad, bi mêjiyekî azad armancek hebû. Ew jî hemû jin bi azadiya xwe jiyan bikin, gel bi azad jiyan bike, bi rûmet jiyan bike. Lê ew kiryarên ku li hember heval Denîz pêk hatiye wê tiştî mirovan dîtine ber çavan. Yanî çeteyên ku êrîş dikin, çeteyên ku yanî tu nirxên ehlaqî pê re nîne, tu nirxên mirovatî pê re nîne. Ew komkujiyeke li hemû hember hemû jinan e. Ji bo jî weke jinekê destpêkê ez bêjim, piştre jî weke şervanekî YPJ û fermandarên YPJ ez bêjim ku wê tu carî em ê tola Denîzan li erdê nehêlin. Kêlî bi kêlî em li ser vê berxwedana ku heval Denîz raber kiriye em ê xwe mezin bikin, xwe amade bikin, di nava berxwedanê de bin, bi hemû henasaya xwe di nava fedayîtiyê de bin ku em tola Denîzan rabikin. Divê ku her jinekê jî, her keçekê ku hemû seranserî em bêjin Kurdistanê li Başûr dibe, li Rojhilat dibe, li Bakur dibe, li Rojava dibe û dervayî welat dibe ku xwedî li mîrasê Denîzan derkeve. Ev komkujiyê ku li hember heval Denîz pêk hatiye gerek hesab were xwestin li qadan, li dadgehan, di hemû waran de gerek hesab ji kujeran werin xwestin. Demewe peyamî to bizanim bo jinanî Başûr li êsta da wek fermandeyekî YPJ keziyey şervan debirin hezaran keziye li Başûr dehonirêtewe. To çî delê li ser ewe? Rast e me me dîmena de dît hem li Başûr Ew meşên bi heybet, moral, heyecan, îrade da me wek jin, wek şervan, wek fermandar ku em her kêliyê de amade bin ku em xwedî li mafê xwe, xwedî li doza xwe û xwedî li nasnameya xwe wek jin jî derkevin. Ew kezî hûnandin viya diyar dike ku jina kurd Tu kes nikare Êsta tu keziyet heye, keziyeket pîşan bideyî. Tu kes nikare vê yanî bi vê me bê îrade bihêle, bê rûmet bihêle. Çima? Ji ber ku fikrê me azad e. Rihê me azad e, nefesê ku em dikişînin ji bo azadiyê ye jî. Her jinekê ku keziya xwe dihûne vê nîşan dide ku rûmeta me axa me ye, rûmeta me doza me ye, rûmeta me Mêjiyê me ye. Ji wê jî jinên ku li Başûrê Kurdistanê, keçên ku li Başûrê Kurdistanê jî viya raber dikin ku jina Kurd tu carî teslîmiyetê qebûl nake. Jina Kurd kengî bê rûmet dimîne? Demê ku bê ax bimîne, bê welat bimîne, bê doz bimîne. Em vê dibêjin ku rûmeta me gelê me ye, rûmeta me axa me ye, rûmeta me doza azadiyê ye. Em hemû gelê xwe bi taybet jinan li Başûrê Kurdistanê silav dikin ku divê ku her derê jî li ser piya bin ji ber ku ev şer şerê qirkirinê şer li ser hebûna jinan e, li ser îradeyê jinan e. Me dît ku di dîrokê de jî em meyze bikin. Tu carî jina Kurd teslîmiyet qebûl nekiriye. Em vê jî niha dibêjin, em ê teslîmiyetê qebûl nekin, em ê bê rûmetiyê qebûl nekin. Gelekî spas. Fermande gelekî spas. Ewê ke gobîstî bûn qisey. فەرماندە و وتەبێژی هێزەکانی یەپەژە بوو کە بە تەواوی ئامادەکاریان کردووە لە هێڵی پێشەوەی بەرگری لە حەسەکە بە هەموو شێوەیەک ئامادەن بۆ بەرگریکردن وەک هێزەکانی ژنان و پەیامی ئەو بوو بۆ ژنانی باشوور لەسەر هۆنینەوەی کەزیە کە کەزیەی شەرڤانێک لە ڕۆژاوای کوردستان بڕدرابوو و پەیامی گەیاند کە هێزەکانی ژنان بەردەوامن لە بەرخودان و بەرگریکردن لە خاکی کوردان.